ní bhrean is roa. Ach, tá sé creasú. Ó, dat as noch iets zien. Níl, tá mé cear go leor. Níl tú cear go leor. Cá tú ag a dochtúr? Ní hasíon weime seo a phlé leat éis. Ja, ach bach an dochtúr ná an brúda cinúirt le fian. Níl éon fion arm. Ó mar bhfuil tá tú héin sa chosachta go ná chéile. Tá mé ná é has. Well, ce hín páiste? Ach dúirtu go meach an páiste cear go leor. Dú me go mreanaín se go de cear go leor. Ach, ní me sin anna bheith céad fan géad cínte. Ach, nar chola tú a chríabúla. Chola. Ach, ní dochtúr me. I mean, ní bán altra ceart fós me fiú. So bí cheart a gáil ag a dochtúr. Níl mé gáil né not all right. Ní táda tinta mí ceartad. Tá tú go diggin tú sin. Ní cheach amach náirt a gáil a níanaát. An téan duna cheach amach náirb ná chépa céúne seo leit. So céúne leite? Susie. Tá mé fear bhuaachtaid as an méid atá gent agad chun. Ó mo chríiste, tá. Ach níl mé gur a leirt fa seo anis. OK? OK. Ní man anna seo a hasú níos mó. Tó go ré Tom. Tá gachrod go bhéta dhéana déanta go ba chuilethir tá. Gus mana míon? Ba. Ní éon an tadaíana faoi, sin éonar is measa faoi. Brein sé ligar dill, s má bhín droch humor ar na tada mar sin. Ní minic bhíns droch humor ar dill in is le ní cheartúir cho. Gus mana daithíon an sicáil leis? Brenna, tá tlacht amháid na sicála seo a gasúir. Tuigann siad go mbeidh siad sach ceongach scatí gan éon fá. Tom, ní fiú a bheith smuoine mar sin. Níl fá ar behan nach na broch an hort amach. Ní chreidir mór bhaint a gáil rúid seá ríist. Hín me gur an muid sláán hééis nó dhearnach. Cé dhéanas me mar chala mé dill? Níl sé sin a chola tála galam chuite. Gus má bhín an sicáilíon ar naie? S cén fáach sin ar naid? OK, má hálinn sé sin treidir muide ach ní hálá, Brenna. Tá dill an tócaí go maithain, Tom. Nach an rud is táhachtaí. Fecinn sicálaí an méid sin. Son ghfuil an ceart agat? Tá an ceart agam. Yeah, just an toe, Brenna. Need 5 vinchen. All right. Well, fec my ball, Martin. All right, slow. So? So, tá sé gur castan. Cin fá? When you're chach, tá barlam. An áitse. Well, be sé fácht tartan so, sta go gur náte reis. Má tá sé ro bháil? Níta me Jack etachta. Aber leis go sé ro dhéanach, sin bhfuil faoi. Well, first tá sin rá. Back. Is far go nó an isisiú. Ba cinnithe Jackra le déanamh agat. Ní an ach an chiad ceann. Tá fáid codóna sa bhí sé riomh. Mas tá é níos meas atá sé. Ha? Se, cíns a Ross an Rón. Ja, bhí sé móthain an teachta sa cáte. Se fáid. Wat tá cínte? Mí hiiscint a bhí an. Right, tá bron an chuir sacr ní mar sin. Slán. Táid an sin sémas. Well, roir sé cé rinne? No, níúirt, níúirt tú táda. Jeez, tá sin eisteach. Celas tú gá rá. Bhfuil sé cear leor? Ó breanann si cear go leor ach. Jo, ní dochtúr mise, agus ní rá si go dochtúr. Tá tá aimní teach arms fuair dead. Well, níl sam céir bechórdú na dhéanaach. Rína, is cúis go na gádaí seo ná rire. Yeah, tá sam. Well, hold me a couple picture gonna mark na réit go déist siad. Ní leir sin is dói. Ja, ceannas gona dhéanana. Go dtíireach mar an óid an naid talla. Right. Well, tá steach go ráisáach fada. Cafa rud a cinnte dhéana. Má cadú gáil? Well, chun leir le duine bhúnas cíaltí. Feic mé bolú.
Ah, dit het aan. Hoi, ik wil toe. Níl tú go le sicálaí nach chaid tam le chuna dé. Sé. Na bhí chuimí bine seirta stór becha le hórt cear go leor. Mar ní tuchtíis me chuirí níos á nachas agus Jack a bheith báistín sin, agus sin ní níí ní go lá. Gar bhíle mai go bhide. O go díhann tá ní ghála sinna ach bhhair. Bhfuil he nach choléirí níos tim bhile ras an nún is sin na duine sin. Us go díhann nach chulas a ggé sin ní nach forgin le bidú. Gar bhíle mai faríar nach bhfuil misna chéine am héin. Tá go nach me chu Thomas stór. Nach chaid leis ó gasúir hín sé dínta necha réanús, bhil chonig me sigus péidir méidsin a réchin na ruí de cuasáiltra mar sin nuair. Sé sé near go héanaar chéadas leis an asútá chu rimní ormsa. Leis a gasúideach nach meach seachtainna bin nach chaid leis a thug lemirta thu gaiide ó bhí se na fáistín dúil. Ai ceapá é ach beidir nach reiní sé am héana agus ar Jack mar gná húpla mar idirrá. Aine sé tam, tá láis an caiite, mí buchas leachtaí. Na bhíh fáite sarta tam, agus lása me chuineil bhena í gote stór. Tá chula chúna. Brehan séar an sicólíon is. Ní len sicáir a dána tam a hóci web an gasúíse. Ní sugam. Is minic híhann si leis an th náúra mar idirrá. Náú náú mu leidir. É nach chulas agus sí mór nar an nahéige chusa. Tásún go bhecinn an sicálaí mar sinna, go gur mí mai réon os. Slán. Stána tamstó. Tána tamúir. Sbúdi díarna ferbocht. Mes tú gepá go chans má go leor go héimeis. Bhil se chiad cin mis sehaire. Tá narí chansa go go tíanta bar loch agus tá go tí bán. Tá go lágóil go leor sa méide tárátin sinna a héimeis. Ní éistóid sí le cóirle a bit chur maidirí. Daniel, tá imní orm fuhí. Cedúir tí a hála? Well, sin chuid den aib. Níl sí sásta láirsfí ar chorabé. Brenna, tarína ag tuairt arháte, ach ní bhórde gola an doctor. Gan áras. Tá sam nach bhfuil rudí róháthaidir faoi láir na húra. Ach testíonn duine éigen atá an, chur na líor i gas sí gola an doctor. Ach go háid agus íag súla páiste. Daniel, cuimhníar an rud a hála dróise. Ma chalín bocht. Tá an carta go trins. Racha mé atláireach. Right, agus beidir go féidir leit a chur an líor i freisin gur cúis Gardaí é seo. Gardaí? Well, ní féidir scuile leis an master lofar in é seo. Cínte, ní féidir ar nó. Right, well, chula hens gan inseo sí an éirne nó eice sí hosa. Scear gá muid réiteach le nimachtain is. Me gur mocht. Ní bheith anna cúpla ceiste an doctor. Ní gá fatis a bhart. Níl fata sam. Ní bheith seach géirí áitiach múlta sástaí. Níl me stásta. Tá tú sástaí lena, agus níl déanach é sin ará leis a doctor, gus sin be se seá lig hart. Agus jo fan muid tiú comics in í sin. Me gur comic. Me gur go náltí ná strad. Ná bí mar sin, huh? Me all roirí lofa seo. Tá cean go a cosmitris a bheith Klaus an hana féin. Seans man nach tucha sé ráte go siopa. Cad dú tú leis? Cad a dúirt mis leis? Cad a dúirt tosa sin éon ceist? Mise? Look, cean fá chuirtú stop le deil rentakill sin. Orma bachas na bitchan sin. An nún tairige dí sé man tíach máó dí seo. Well, tá mid níos más asan is. Ní bheith éon costum na fá agan mar a bhuiimiid réiles na deil Frankie sin. A chu sé sin mí behart. Ha plánam se le forréil op sin. Well, cé é? Chuir me sin neart ní bach ná te rintí go le chuir. Agus má cim se Franca háin haftan seí. Chuir mi sin éir na bitchan tá seráile. Cé a teilna tá a déine le sin? An níháin se plaicasad. Well, cadan is at go? Tá sé sin sa teachsáin bh goáin fin na tais, gus má na chainte éis dúna sachan éid. Well, féidir leis fanna sa teach man níl se go tíh sé an cró sin. Can faite sa deirtá. Go mar tú den éigent. Breama tá gúna sábhaite, mátá sé san lábh ceasta, chutáinte nach mar ceasta dana iad. Well, chuú me sé go dtí an bailile, is ná bhecha mé hart an teoú rís le gona do láb. Dé an tó. Cap fin na frigan Franca. Well, fág me dit sin fin dramatal ilte daile lo. Ó se, ochta bháile bhúil,
Cap hadyn ni fynd engineer le chop o Frank o warw. O, wel, dy gynnoch? Cwni gymocht. Tá mae'n siarad le cwrsi slandala. Cwrsi slandala. Tá imni ar fin hwrla si môr ma han sin ar sráid. O, na hwrla si môra. Sia, beag na wôl mei stacha can i slúchi le machar. O, ta bronam, bwg ymwyd dirach yn y sydd. Carcalor, Chuck mei ras tranona le cinta gwyl gachwyd yn ord. O, bai. Na bi imniach fwy. Twr mae'n ymwg o'n siam agos... Gunna? Cen gunna eisio? Glacam leis gwyl cadwna sagad o sin. Ta boi dair. Carcalor, cen fawad sistig yn sin ar ein chama? Wel, na ni'n eisio o gwnnys. Ni'n o tŵn tar ma'n rhaid agos yna. Sin yn lais yda ag ar y 5 na Franci. Ma dy leis, ni fach sag eisiau le behol, no? Frankig? O, mlesga. Hello? Da dy chymdio, ta ffrigyn waith yn samla noi. An bhfuil is agad céhí do bháthair. Nermel, tá sí hús flash nis. An aíonn tú wetí. An aíonn tú wet do bhamaí a Dylan. Tá picture a gom nach le mi leabo. Den tam gomín si brenn núsarm chulle lá. Ag farú dom. Is an mín támig fara amach dit. Céir de dear an tam faoi dahar. Is fiornam cean seo. An bhfuil is agad céhé dahar a Dylan. Tá sagam nachhfuil si seo éascar ar Susie. Ach má thugann tú anam dom, be man den an cinú nach nina sé le héidir ríist. Tá sé éas go chuite sin a rá. Ach ní féidir leat a bheith cinnte go. Susie, na bí an ahatí suirt. Brenna, tá tú sábal sin di linne, oké? In si go anam chum, agus be sé lábha an delíonn sin. Ma can Susie. Jen mar dúirt an sáirsin agus be chuileród ceart go leor. Is cláir ag an nóir iad fear a bhúlam rá. Ná le dó fáil a bhhéiles. Níl sa téir rinne seo ach matachan. Ar bhile tain, just inis chun cé rinne.
Aber leat, Susie. Ní gá fáis bheirt stór. Beidir goach sé níos éascaide leirt mar amach nuir an daine sa seomra. Amach nóid a go léhé. Tíocha bhirtein. Tag ma. Tá ólas wa ag ar a bmháthair, ach ní raibh sibh osclaithe céine leis faoi athair. Well, bhí me géirí duine na chosint. Duine na cosint. A cosint wa céird. Well, ní ré an anacham sa róí, agus tág sé cameran ó bhí sé súl. Beidir an sin rud céir duine, ní sogum. Agus thugtas an cinú sin ort féin. Cén ghuiile agat le Dylan? Si man neacha, is mi sé onkel. Ach mi sé hog súsa bhí sin na fáiste beag mar teda. Ach, tá an gaiile ní scosa le ahar a smach á ríide. An é sin an fánach raibh tú ag géirí insint a Dylan gur bé róí ahar. Ní, bhí ní me go teanna hin. Ní rus mé róí, agus cinnte ní rusan mé hééis an rud seo. Ach lig tú cad a Dylan amach chahabh in éanaach le fárnach raibh éon trost agadán. Bhí mé déine má díal. Tuige mé sin. Ach an gapan tú go raibh sé ceart nach raibh is ag Dylan gur bé róí ahar go dtí le garad. Níl neart a bheith agad sair. Caithfidh tú ionse chob ceir rinne. Tás go maith céir ina é. Bhíon ar a gáin si ag cúpla chula lá. Céird? Beidir gur droch lá ag Jason. Agus go ríide seart sé. Nílach anam amháin le thuairt chob. Agus ní Jason é. Ná bí asúil le mór an mhaith sin. Sé macha ahar é. Ní héin riidir a bán éon dir an a hóg sin. Is cuiide go wic an dribble. A harno is ad sa bhechas. Ní seár ná aine eile. Jason? Ní chreite me. Ja, tá mar rá leat. O cé fá? An ceapan tú gur beis ar inne? Bhain ir se do réiteach an bhil na chéile. Ja, well, ní crohann sé sin táda. Ja, ach tháinig Jason isteach an te réad agus bhí láimh gortaíige. Rá? Agus bhí fulir. Tá brona mar Jackach. Wat is er maar hier nog? No, stop, na habertijda. Dan moet je niet aan tam. Gaat ook in versen gevaar genomen maar maar kan man kini shayna. Ja. Ja, precies nou uit. Thursdag. Oh, Jack, hi. Hi, Mac. Gur míle maithe a smé eáil. Tásúla nach chuil túróghraachchanas. Oh, ní choribe. Well, it could tea and coffee. Ah, ná, tá me ceir organ ó het. Right, well, Brenda Jack, toss and give out to show. Ah. Yeah, toss, agus, well, bhfuil go dice, well, tá níos múna me héna gist. Caitú cumú bharní freisin. Cínte, ach, ní mis an duine is fearla hina se a máile se fi láthas. So, tígann dom hás mar sin? Tuigim. Ach, sí bhecharí túrstal má íoc le duine ilte bheal amach a scáile, bhfuil is it? Nis más a sinna tá web má go leor, ach bhain se sástad lecha le pá began in faoin ráta mar a déir, agus fech níos mó éige de bócí saga sin sin. Pá. Jab tá tiba? Well, nach chinna tá a phléin se. Ah, the brona, go neis go. So, céir a ceann tú faoin mo smoine? Yeah, actually ceapan go smoine má. Aintach, right, so, ach, céir faoi bharnaí? Well, ná bíchan nímart faoi bharnaí. Yeah, it's main agus deirdre you must balking team person, okay? All right, Marcia. Right. Gur méad am ahead. Thanks, Dane. Hello? Oh, Jason. Hi. Tow rope. Yeah, tá can now.
Leis, fáin go bheith muid. Job, Dylan, is gar go méid túní slána me hé. Leis, cum a seo chuir seach a gustar fe tamlín san léana mis panco gias. Okay, so much scholar mar PlayStation. Glear na do charity. Glí cénte. Well, tá Dylan brásás de ré nos. Hey. Tá mé go le chalún sé? Tom, tá tú leh bhád an jomar chuisteach sa méid a dúirt an sicolí sin le. Ní cheapan si go tuismór maiith me. Ní rúirt sí sin. Ní rúirt focail ar oclaach. Sinna bhí geisteí. Brenna, is tuismór aontachu. Bhí cheart a minse go faoi róirí an tús. Tá de Jenna de dhéal agus tá sa chulaganna sin. Chulaganach an sicolí sin. Agus Rory, go dachtar an bheirteach up. Wel, hyn y dyn yn eisiach fannacht. Wel, gael pech od weg. Na ha, bre. Brano, ta'n better sy'n ffrigalse. Ach, ta cwp cawn sy'n snuffig am sa'n byd stawn le emergencies. Beth can nhw glad, morgen to. Pech od. Hi, Vince. Daar zijn. Wie Sam? Susie? Ni heb hem toch wel bijna samen les gapen? Naast ook hierin. Daniel Kele. Niet nog Daniel heet wat. Niet nog moes. Dan in een heen. Is Kele hier nog aan? Kan maar gewoon lauw lezen al niet meer. Stap mij toe. Jij nog alleen gig gus aan de waren. Want hij is al niet hoog. Jason, thursdag. Sig jas, gwek. Zo wel het, zie je sin. Kierin a snart. Fi sam go jochtu. Nier sam go shoch donna sin. Is kom fi sin, is kom fi rud ar be, shachas tosa be a rash. Sin rud is tauchti. Susie, hanna me sin shale branoort. Agus le fekel gortu kerkelor. Sin a maid. Ní achn se seo táda adring. Ach, ceirt faoin báiste. Bhain mata tú a chunáil, túir mar cúnachit. A go héh airgadí sin na méid. Jason, tá sa angóil tú fós in rálam. Ní bheith tún seo march gohfuil. In rálat? Jesus, Susie! Chola tú me ahar for Christ's sake. Is sin sa le hála éonrad aidir níor sam go bhéad ahar a bhí an. Ja, ach nar fortú mach faoin, níor inis tú do mar inis. Ach ní éitin, cén chuoi a bhéitin. Ní film fiú branoort gan smuoine bhart nénach leis an moc sin. Sin in fan ar inis mé gote. Bhí sam go meach tú mar seo. Take am an rán atá agat éir. Ach Jason má si de hele. Cá ma dearmad íon ar seo. Níor mé gur a chola leis fiú. Ba tú mór a bhí an. Jason, má go me. Ní féidir am. Jason. Tá brún. Tú all right. Choir ceir Tá. Ní lánach ar chas mí le Jason níos tuaisce. Agus? Agus bar go fanna glán ar Susie tomrálet. No má ag mé gan an ngárdí. Í ceapan tú go bé Jason na bhil ceapan. Ba céile? Ba níl san is céil ar fád. Cafiala? Se. Be an chráinne geara? Ní bhé. Ní bhí nach ránig postí chothg sin ar rinne be. Bhí sé súl go mór le agus in Astra. Díonna sé dermad ar. Measta? Ceap a carmel go seo. Chuma le carmel sa tuc. Bernie níl sé sin fear. Bhí angráiche go. Nu níra sé éasce tógáil páiste le héin. Bhí mit scaran na chéile nuair a chula me gur páisteice. Rinne mé leéireach dul le deangáil le ach le bheith fearnach
ag an am. Bachamiliam. But duine difriúil a bhíonna man uair sin. Tuigeann tú é sin. Yeah, tuigim. Hello, Una. Susie McLaughlin and seo. Dar mé mentin. Bhfuilm rátas a thuirt faoi cé bhfuil mé. Brianna, tá sam mucha dribblóide agus tá mé gur cúna hiúrteo. Cúna, witse. Si 10 cúna tutsna núir tó. Tá fan chumach glána sa híal. Sinné de huirims. Ó sí. Agus túm Jason.